datang lebih belakangan mendapatkan kesempatan duduk dengan baik. Minum dulu, Nak, minum semua. Duduk dulu. Marcel, cek mic, cek mic. Tes, tes. Cek mic. Cek, cek. Sahali nari pangindo hanami ase nasiam na hundul i pudi dapat maju ke depan supaya jemaat yang datang lebih belakangan mendapatkan kesempatan duduk lebih baik. Terima kasih. Sudah, Nak? Pastikan sudah. Tuhan memberkati kalian ya. Shalom. Patut do pujionta Tuhan Naibata, pardear layak ampa paridop ni uhur. Ai ibere do hubanta hosah hagoluhan ampa hajorgiton das hubani panorang on. Isarihon janah ipasirsir do ganup na porlu banta. Anjaha tongtong do iuseihon hubanta pasu-pasu na buei. Sadari on imasuki hita ma Minggu pa-11-hon dob Trinitatis, anjaha iadongkon hita do Pesta Dana Kategorial na Maposo GKPS Cililitan. Topik mingguanta sadari on ai ma ramotkon uhum anjaha horjahon hapintoron. Tema kegiatan GKPS tahun 2026, Gereja na sari, martangkupas, janah siboan pasu-pasu. Subtema, gabe gereja na matoras, mambobai kuria, gabe angkula ni Kristus na manggoluh. Riap ma hita mambere pamujion sidearan hubani Tuhan. Roh ma hita marsombah i lobeiNi marhasoman uhur na martarima kasih. Masuki hita ma saat teduh. Amen. Nyanyikan Tuhanmu, haleluya. Malaikat bala sorga, semua pujilah Dia. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita humbani Pelengkap Kidung Jemaat, nomor 28, bait 1, 2 pakon 3, Jongjong ma Kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ipabotohkon bam ale jolma, barang aha na madear ampa barang aha na pinindahan ni Jahowa humbam, ai ma na mangkorjahon hasintongan, ampa na mandalankon halayakon, anjaha na mamparlaho ibagas toruh ni uhur i lobei ni Naibatamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, na mangindo ma hanami nuan hu Bamu, soropkon Ham ma tonduy hasintongan pakon hadameion in hu bagas uhur nami, ase lambin tangkas ibotoh hanami harosuh ni uhur-Mu. Urupi Ham ma hanami mangkorjahon parentah-Mu humbani bois ni gogoh nami. Rajai Ham ma hanami na martumpu on, ase marparsaoran on gabe hasangapon ni goran-Mu ampa malas ni uhur bannami. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Totap pe hita ibagas pamujion hubani Tuhan. Ipasirsir hita ma dirinta pakon paruhuranta, laho manjalo hasasapan ni dosa, marhitei doding pamujion. Haleluya nomor 403, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon, jongjong kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami mangindohon, paingathon hasoman. Gati do pambahenan nami, parsahap nami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamakai hasoman padaskon sura-sura ni uhur nami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawab nami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangga nami be. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeimu, mansopotkon dosa nami. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosa nami in. Tompa Ham ma uhur na baru bannami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasoman nami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Domma isasap Tuhan haganup dosanta. Halani ai, puji hita ma Naibata, humbani Haleluya nomor 252, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon, Jongjong Kuria. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anakni na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naek hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh, pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Seng adong na dos songon Tuhanta, na sai sirsir mangkasomani hita. Puji hita ma Tuhanta, humbani Haleluya nomor 472, bait 1 pakon 2. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Hita Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok hamonangan do. Sagala bangsa do na jinadihonMu, marsombah ro hu lobeiMu. Pasangapkon Ham ronsi sadokahni, timbul jala pansing do goranMu ijin. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bahen hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhaliaran bani goranMu. Ai hita Ham Tuhan, na boi haposanki, boi tolusi dalanki. Sonari masuk ma hita humbani acara khusus pakon tingting, na parlobei penegasan warta dana oleh PMJ pakon pengurus na maposo, na paduahon persembahan pujian na maposo, dilanjutkan warta jemaat. Ibere hanami panorang. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ya, parlobei hata pujian pakon tarima kasih ipadaskon hanami hu lobei-lobei ni Tuhan Jesus Kristus, halani boi riap hita martumpu bani ibadah sadari on. Songon na iboto hita, bani minggu on ilaksanahon do agenda pesta pengumpulan dana seksi na maposo GKPS Cililitan bani tahun 2026. Tujuan ni ilaksanahon pesta pengumpulan dana on ai ma na laho mangisi kas seksi na maposo GKPS Cililitan sebagai bentuk dukungan pelayanan seksi na maposo ibagas na mandalankon program kerja na domma irencanahon bani tahun 2026 on. Tahun 2026 ai ma tahun periodisasi seksi na maposo sa-GKPS, terkhusus seksi na maposo GKPS Cililitan bani akhir bulan Januari na salpu. Domma mardalan piga-piga program kerja seksi na maposo, mulai ilantik ma pengurus na baru das hu bulan Agustus on. Kegiatan nami ai ma meliputi pembinaan pengurus lengkap na sebagai bohal ni pengurus laho mandalankon tanggung jawab pangidangion bani sada periode hu lobei. Keterikatan satu sama lain, saling merangkul, saling melengkapi, saling mendukung na idasarhon sise, ai ma na gabe landasan ni pengurus laho mandalankon haganupan horja bani periode on. Dob ai domma idalankon hanami piga-piga program kerja seperti partonggoan seksi na maposo GKPS Cililitan sisahali sabulan, partonggoan na maposo GKPS Resort Cililitan sisahali 3 bulan. Idihuti hanami do homa partonggoan na maposo GKPS sa-Distrik 7 na domma ilaksanahon dua hali bani tahun on, tuan rumah GKPS Cikoko pakon GKPS Tangerang. Puji Tuhan, Bapa Inang, lang luntur semangat nami bani na mandihuti partonggoan seksi na maposo on. Seminimal mungkin angka kehadiran bani ibadah partonggoan on ai ma 50 halak. Bani pengembangan talenta seksi na maposo GKPS Cililitan, idalankon hanami do homa kegiatan olahraga na meliputi olahraga futsal, badminton, basket, lari bersama, padel pakon berenang bersama. Lang pitah humbani aspek olahraga, bani aspek seni pe idata hanami do anggota seksi na maposo na memiliki talenta pakon keinginan bermusik atap pe bernyanyi bani ibadah partonggoan seksi na maposo pakon ibadah minggu. Bani minggu na salpu domma mardalan ibagas na dear ai ma kegiatan pra pesta dana seksi na maposo na marjudul Badminton with Kuria. Malas tumang uhur nami, terdata 105 halak na berpartisipasi bani kegiatan ai, mulai humbani seksi bapa, seksi inang pakon piga-piga adik-adik sekolah minggu na roh. Tujuan ni kegiatan ai, ai ma na laho paikathon hubungan antar seksi kategorial na adong i kuriata on, janah ijai ma homa panorang nami seksi na maposo laho manisei nasiam. Sadari hanami do, bahasa hanami ma generasi penerus ni GKPS, khusus ni GKPS Cililitan. Seiring berjalannya waktu, estafet generasi ai pasti do terjadi. Mulai humbani hal na etek das hubani hal na banggal, maningon boi do seksi na maposo berperan aktif bani pelayanan i kuria GKPS Cililitan na ilandaskon sise ai. Arap uhur nami, boi tong iarahkon nasiam, idukung nasiam hanami, ase boi mardalan haganupan pangidangion nami ibagas na dear, saguru hubani rosuh ni Tuhan Jesus. Bapa Inang, bani pardalanan pangidangion seksi na maposo on, iporluhon hanami do dukungan nasiam marhitei tonggo, kritikan, saran, pakon dukungan secara material. Bahat dope agenda na sihol idalankon hanami hu lobeian ni ari, terkhusus bani tahun 2026, janah bahat do kebutuhan dana laho mandalankon ai haganupan. Ijon roh hanami seksi na maposo ibagas toruh ni uhur laho manisei nasiam bani penggalangan dana sadari on. Porsaya do hanami, lang itadingkon Tuhan hanami bani na mandalankon horjani. Ibere Tuhan do pasu-pasu hubannami marhitei parpanjangan tangan dukungan nasiam bapa pakon inang. Yakin do hanami, lang hurang ganjang tangan ni Tuhan in hubannami seksi na maposo melalui dukungan nasiam. Ya, Bapa Inang, akhir hata, sebagai bentuk ucapan syukur, Ai ma malas ni uhur nami, seksi na maposo, sihol do hanami holi mamuji Tuhan marhitei persembahan pujian nami melalui vokal grup pakon kor seksi na maposo bani panorang sadari on. Sai tarpuji ma Tuhanta, janah tarpasu-pasu ma hita melalui persembahan pujian nami on. Ai ma na boi ipadaskon hanami mewakili seksi na maposo GKPS Cililitan, Tuhan Jesus mamasu-masu hita haganupan, diatei tupa, horas. Horas ma banta haganupan. Songon na lemas sayap kiri ai. Horas banta haganupan. Iya, anggo ai baru. Hita haganupan niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani sosialisasi ni niombahta na maposo kuria on, komitmenta sidea ma perpanjangan tangan ni kuria on ke depan. Halani ai maningon do hita mendukung niombahta on. Bani bahat ni program kegiatan ni sidea 2026 on, semester 1 domma salosei. Tapi kegiatan semester 1 membutuhkon biaya dana. Na dob ipalobei kuria in, halani sidea marpesta bani semester 2 bulan Agustus. Bapa inang, ietong hanami nokon ai hunjon sekitar 240 ma hita na roh on. 240 halak domma manjalo formulir banggal ni uhur on, domma, ya. Nah, ijon sebagai wujud partisipasinta na laho mendukung kegiatan ni niombahta, baen hita ma tumpakta untuk mangisi kas ni na maposo, khusus kas ni na maposo, siparayakon ni sidea 56 juta. Maningon tuntaskon hita do sadari on ai. Kan nai do? 56 juta. 240 hita na roh ibadah kebaktian na paduahon on. Marsiurupan ma hita. Ijon boi do checklist lunas, boi bon utang. Baen ham ma lah sabahat-bahat ni, boi do utang. Pala-palai hita lunas sebelum tutup buku 2026. Dah, tutup buku minggu keempat Desember 2026. Pala-palai hita, age utang lobei. Boi do ipake sidea, halani domma ipalobei kas ni kuria semester 1 kegiatan ni sidea. Dah, ai ma hebat ni kurianta on, ipalobei niombahni. Nah, tuliskon ham, sanggah holi sidea menyampaikan pujian paduahon, manulis ma hita. Siapa ai holi taruhkon hita hu lobei. Ai ma pengantar hubennami, harap do uhurnami marsiurupan hita bani kegiatan ni na maposonta on. On ma holi contoh se-GKPS. On ma sura-suranta, jemaat GKPS Cililitan, contoh di seluruh GKPS. Ai ma pangindoanta hubani Tuhan. Sonai ma hatanami, tarima kasih ma hubanta haganupan. Horas. Cek. Diatei tupa ma Bamu, Ham Jesus Tuhanki, halani bujurMu, halani holongMu, mangkopkop goluhkon. Ulang tadingkon Ham Tuhan, ai Ham do haporusanki, ai Ham do pangajama sadokah ni goluhku, Bapa parholong i. Anggo mardingat Ahu Tuhan, bai ganup pe ayat-Mu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do ahu bai goluhkon. Ikingat Ahu langkahki, do sidalananki, galek do ahu Tuhan, gati taposu ahu bai pargoluhanki. Diatei tupa ma Bamu, Ham Jesus Tuhanki, halani bujurMu, halani layakMu, mangkopkop goluhkon. Ulang tadingkon Ham Tuhan, ai Ham do haporusanki, bani goluhku, Bapa parholongi. Boan au humbani dalan na dear. Alai sihur mambaritahon. Pakei Ham do humbani harosuhmu. Ulang Ham tadingkon au. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na lainan, irandu inggo na lulur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai hotap ni na i babou, janah olopkon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Pujionta Tuhan i, pasangap ma goranni, dodingkon ma. Ia do Rajanta i, tarbarita goranni, haleluya. Marmegah ma tarima kasih. Sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja. Ningon hubani do ganup ungkup marsomba. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Sai puji ma Tuhanta. Sai puji ma Tuhanta. Puji Jahowa. Gok tarima kasih bani pasu-pasu gelayakni, dodingkon haleluya. das marhorja, bai ganup lahoan, sai ulang dompe hita hataringan, eta nasiam hobaskon ma. Pemuda GKPS haganupan, maningon boi na gabe sitiruan, potput marhorja, lang lupa bai Tuhan, eta nasiam horjahon ma. Bani pardalanan ni kuria, sai jenges ampa sada uhurta, sisari bai ganup, siseha ganup, marhorja pe potput. Sai marhorja rindang, Bapa inang pakon hasoman na hinaholongan ni Tuhan. Sihol ma hita mangondoskon dukungan doa dan dana untuk persekutuan, kesaksian dan pelayanan i tongah-tongah ni seksi na maposo GKPS Cililitan. Halani ai hata ni Tuhan na gabe oncolan banta laho mendukung kegiatan ni na maposonta, ibuat hanami humbani 2 Korintus bindu 9 ayat 7 pakon 8. Ganup ma jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur, atap halani paksa, Ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Ai markuasa do Naibata mambere unjah sagala pasu-pasu bani nasiam, ase sungkupan nasiam tongtong bani haganup, anjaha marlobih-lobih bani ganup horja na madear. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, Ham do Tuhan nami, na ihaporsai hanami harohan ni sagala pasu-pasu. Halani ai Tuhan, bani panorang on sihol do hanami kuriamu mendukung Persekutuan Kesaksian dan Pelayanan Seksi na Maposo GKPS Cililitan, marhiteihon ni dukungan doa dan dana. Ase ijon hanami Bapa, mamberehkon aha na boi berehkonon nami. Halani ai pasu-pasu Ham hanami on haganup. Ase sanggah mambere hanami, ibere hanami ma in humbani gok ni uhur dan digerakkan oleh iman kami. Porsaya do hanami Bapa, halak na mambere ibagas malas ni uhur, ihaholongi Ham, anjaha markuasa do Ham mambere unjah sagala pasu-pasu bannami. Ase sungkupan tongtong hanami bani haganup, bahkan marlobih-lobih bani horja na madear. Halani ai sanggah isuratkon hanami bilangan ni dukungan dana na sihol ondoskonon nami i rumah panumbahan on, sai manumpak ma Ham hubannami haganup, anjaha totap hanami tongon marsada ni uhur, laho saling mendukung di tengah-tengah pelayanan i kuriamu ijon. Tarima kasih Bapa, pasu-pasu Ham age na maposo nami, gabe gareja na totap manggoluh, anjaha riap sidea marsaksi laho manaksihon Ham, Ham do Jesus Kristus Sipaluah bani goluh nami. Tarima kasih ma Bapa. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham hanami riap pakon tonggo nami. Amin. Haganupan bapa inang ge naposo pe, sai marsada ma bai horja i. Sai ura do, sai hampung do, anggo ham ijin, sai marsada ma bai horja ni. Shalom. Ya, horas, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sehat nasiam kan? Ya, malas uhur. Selamat beribadah ma hubanta, terlebih hubani nasiam na on ope, atap dong hita na on ope marminggu i gereja on. Selamat beribadah janah selamat datang ma tene. Sonari tangar hita ma lobei penjelasan tingting na masa pakon na sihol sipamasaon ibanta sadari on. Na parlobei barita pusok ni uhur. Ibagas pusokan uhur do keluarga Markus P. Saragih, inang Sintua Benny Mandria Purba, sektor 5, ai ma halani marujung goluh inang orang tua Esti Odorlina Purba Dasuha. Marujung goluh bani ari Senin tanggal 10 Agustus 2026, janah domma isuanhon bani ari Rabu tanggal 12 Agustus i TPU Kampung Kandang. Ase dukung tonggohon hita ma keluarga on ase podas tarapoh tene. Na paduahon partonggoan pangopohon kuria. Sihol ipamasa do partonggoan pangopohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapa Suesdin Saragih hun sektor 2, ai ma bani ari Minggu 23 Agustus 2026, panorang ni jam 12 atap pe dob salosei ibadah paduahon, ianan i lantai 2 GKPS Cililitan, ase riap ma hita roh bani partonggoan pangopohon on. Na patoluhon parpadanan sihol marhajabuan. Sihol pamasaon do ibadah parpadanan sihol marhajabuan niombah ni kuria in, ai ma Kesia Theophilus Sidebang, hun sektor 3, niombah ni Bapa Albinus Sidebang, tinubuhkon ni inang PW Basaria Saragih Ondi, pakon tunangan ni Yogi Orlando Munte, hun sektor 3, niombah ni Bapa Herman Munte, tinubuhkon ni inang Neti Lingga. Acara on ibaen ai ma ari Jumat tanggal 21 Agustus 2026, ianan GKPS Bage, Resort Bage, Simalungun, Sumatera Utara. Na paopatkon anggota baru, mulai sadari on domma terdaftar menjadi anggota baru i kuria on, ai ma sada na maposo, Berliana Ahasia Girsang, roh hun Jemaat GKPS Seribu Dolok. Alamatni ai ma Jalan Mentas Selatan 1, nomor 5B, RT 7, RW 12, Menteng Atas, Kecamatan Setiabudi, Kota Jakarta Selatan. Anggo ijon do panorang on dong, sijongjong ma i tempat ini. Ya, selamat datang ma bamu i GKPS Cililitan. Ham masuk pelayanan sektor 5 tene. Na mangihut rapat majelis jemaat, ai ma tingting parlobei pakon na paduahalihon. Hubani majelis ase iontang do roh bani rapat majelis jemaat kuria on, ai ma na ipamasa bani ari Senin 17 Agustus 2026, jam ni jam 10.30, atap pe dob salosei upacara. Ianan i gereja on, agendani ai ma evaluasi program kerja tahun 2026 pakon program na legan. Ase hadir ma haganupan majelis, termasuk CST pakon ni CSY bani acara on. Na paonomhon ai ma ibadah penguatan tenaga kesehatan. Sihol ibaen do ai ma kebaktian penguatan, ai ma na songon dukungan hubani tenaga-tenaga medis, baik secara langsung atap pe tidak langsung, ai ma na ibaen rencanani ari Sabtu tanggal 22 Agustus 2026, panorangni jam 9 das hubani jam 12, tempatni i GKPS Cipayung. Acarani ai ma penguatan tenaga kesehatan GKPS Resort Cililitan, bentuk ibadah, sharing, diskusi pakon doa khusus. Janah domma homa ibagihon PMJ kuria on, ai ma na songon link pendataan atap pe pengumpulan informasi terkait hubani acara on. Ase hubanta na tenaga medis, ase roh ma bani acara ai tene. Na papituhon ai ma roadshow ni Pesta Olop-olop. Panitia Olop-olop sihol roh do hu kuria on, ai ma sosialisasi kegiatan Pesta Olop-olop bani tahun on, pakon penggalangan dana. Panitia tahun on ai ma hun GKPS Cipayung, sidea roh dalam rangka sosialisasi ai ma ari Minggu 23 Agustus 2026, panorangni holi sanggah kebaktian paduahon. Agendani sosialisasi kegiatan Pesta Olop-olop, pakon pengumpulan dana pakon ni dukungan, penyampaian ucapan selamat bani Pesta Olop-olop. Na mangihut Bapa Inang ai ma pembinaan pengurus pakon guru sekolah minggu Distrik 7. Ibahen do pembinaan pengurus pakon ni guru-guru sekolah minggu sa-Distrik 7. Ase iontang do pengurus pakon ni guru sekolah minggu kuria on, ai ma bani ari pakon tanggal 25, ari Selasa 25 Agustus 2026, panorangni 16 WIB sampai salosei. Metode pelaksanaan pembinaan ai ma melalui Zoom, holi link ni iedarhon use. Biaya registrasi 250.000 setiap resort. Ase haganupan pengurus resort, pengurus sekolah minggu, pakon guru-guru sekolah minggu hadir ma bani acara on. Na pasiahkon ai ma ibadah lapangan lansia. Sihol iadongkon do ibadah lapangan atap pe retreat lansia, ai ma ipamasa bani ari Kamis sampai dengan Jumat, tanggal 27, 28 Agustus 2026. Iananni ai ma Villa de Agape Gadog, Bogor. Iuran 300.000 per orang. Keberangkatanni ai ma ari Kamis pukul 09.00 waktu Indonesia Barat. Ase hubani nasiam lansia boi ma hadir bani acara ai. Jam 2 lansia domma mardalan jam 2 lansia via Zoom. Panorangni setiap hari Selasa mulai pukul 19 WIB sampai dengan 21 WIB. Ase hubani lansia, ase boi ma sirsir dihut bani jam 2 ai tene. Na mangihut Bapa Inang ai ma seksi kategorial, seksi bapa songon na somal PA setiap hari Kamis, bani minggu on tanggal 20 Agustus 2026, ibahen i gereja on i lantai sada, ase roh ma anggota seksi bapa. Na paduahon ai ma latihan bersama voli seksi bapa pakon ni seksi na maposo dalam rangka persiapan pra olop-olop GKPS Resort Cililitan, ase hadir ma anggota seksi bapa pakon ni seksi na maposo, sadari on Minggu 16 Agustus 2026, jam ni 16 WIB sampai dengan 18 WIB. Iananni ai ma i Tifosi Sport Center, Raden Inten, Duren Sawit. Ase hadir ma seksi bapa pakon ni na maposo bani panorang ai. Humbani seksi inang, songon na rutin, PA seksi inang, ibahen setiap hari Rabu, bani minggu on, hari Rabu 19 Agustus 2026, panorangni jam 17 WIB, i lantai sada GKPS Cililitan, ase hadir ma seksi inang haganupan bani acara ai. Seksi na maposo, songon na ibotoh hita Bapa Inang sadari on, Minggu 16 Agustus, ibahen do pesta dana seksi na maposo, songon na domma iihuthon hita nangkon ai. Na paduahon humbani seksi na maposo, ibahen do pembinaan pengurus seksi na maposo Distrik 7. Ai ma panorangni Sabtu Minggu 22, 23 Agustus 2026, iananni ai ma Graha Leoni Kinasih Depok. Tema Gereja yang Peduli, Produktif, Mandiri, dan Membawa Berkat. ase hadir ma pengurus seksi na maposo bani acara on. Selanjutnya ai ma partonggoan sektor. Partonggoan sektor ilaksanahon bani ari Jumat, tapi khusus bani sektor sada ai ma partonggoan parjumatanganan, ibahen i Pandopo Puspasari, Taman Wiladatika Cibubur, tanggal 22, ai ma ari Sabtu, 22 Agustus 2026 tene. Sektor dua, partonggoan i rumah ni keluarga Bapa Rajoman Purba, Boru Sinaga, ibahen i lantai tolu gareja on. Sektor tolu, partonggoan ibahen i rumah ni keluarga Rudi Hartono Purba, Boru Hasibuan, iananni holi ibahen i Sekolah Permata Kasih. Sektor opat, partonggoan na manjebui ai ma keluarga Sintua Damenson Damanik, Inang Boru Sijabat, iananni ibahen i lantai dua i gareja on. Sektor lima, partonggoan i rumah ni keluarga R. Garingging Boru Purba, pakon keluarga Bapak Paldo Garingging Boru Purba, iananni i lantai tolu i gareja on. Sektor onom ibahen i rumah ni Samas Rajamon Purba, Inang Jusni Seven Liana Boru Saragih, ibahen i lantai sada i gareja on. Ai ma Bapa Inang na songon penegasan tingting banta sadari on, ase sada hita ibagas tonggo. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu ale Tuhan. Halani iahapkon hanami do pasu-pasu pakon ni holong-Mu. Boi hanami Tuhan mandihuti malaksanahon ibadah persekutuan nami bani sadari on Tuhan, ibagas marmalas ni uhur pakon na termotivasi halani haporsayaon nami hu Bamu. Tarima kasih ma ale Tuhan bani haganupan pasu-pasu-Mu hubani hanami, secara khusus ni pagori kuria GKPS Cililitan on. Keluarga demi keluarga Tuhan, ase marpasu-pasu ma Ham bani haganupan kehidupan nami sehari-hari, bani horja nami, bani pendidikan ni niombah nami, bani niombah, bani usaha, pakon haganupan tindakan-tindakan pelaksanaan idalankon hanami Tuhan. Ase boi idalankon hanami haganupan ibagas malas ni uhur, janah penuh haporsayaon hu Bamu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, domma Tuhan itangar hanami tingting na masa pakon na sihol pamasaon ibagas na saminggu on. Ase marpasu-pasu ma Ham Tuhan hubani haganupan persekutuan, kesaksian sonai homa pelayanan na ilaksanahon ni kuria on Tuhan. Itonggohon hanami keluarga Bapa Markus Saragih, na bani piga-piga ari na salpu ibagas duka. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan hubani keluarga ni sidea. Age pe Tuhan, ibagas pusok ni uhur halani marujung goluh orang tua. Pos do uhur nami Tuhan, pasu-pasu-Mu pakon haporsayaon ni sidea, ase totap do sidea ibagas kuasa pakon ni gomgoman-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, piga-piga kegiatan program na ilaksanahon ni kuria on bani saminggu on ke depan Tuhan, ase marpasu-pasu ma Ham, boi ia mardalan haganupan ibagas na dear, janah ilaksanahon hanami ibagas penuh na marhaporsayaon hu Bamu Tuhan. Ase marhitei haganupan Tuhan, na dihut kuria-Mu, na mandalankon haganupan pelayanan, sonai homa kesaksian pakon persekutuan ai, mandapotan pasu-pasu na hum Bamu Tuhan. Tarima kasih ma ale Tuhan, sihol ma hanami manangar hata-Mu marhitei ambilan sadari on, ase marpasu-pasu ma Ham, boi ia Tuhan manggoki haganupan ahap pakon ni uhur nami na marhaporsayaon hu Bamu Tuhan. Jalo Ham ma tonggo nami on, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Hanya dekat Allah ada ketenangan. Hanya dekat Allah ada kekuatan baru. Dialah perlindungan dan keselamatan kita. Mari Bapak Inang serta pemuda, kita mempersiapkan hati mendengarkan firman Tuhan. Hanya Dekat Allahku, kita nyanyikan dua kali. Hanya dekat Allahku, rasa tenang hatiku, Kau sertai jalanku sepanjang hidupku. Hanya dekat pada-Mu ada kekuatan baru. Kaulah perlindunganku, keselamatanku. Ku ingin selalu bersekutu dengan-Mu, menikmati hadirat-Mu. Biarkan Roh-Mu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersama-Mu selamanya. Hanya dekat Allahku, rasa tenang hatiku, Kau sertai jalanku sepanjang hidupku. Hanya dekat pada-Mu ada kekuatan baru. Kaulah perlindunganku, keselamatanku. Ku ingin selalu bersekutu dengan-Mu, menikmati hadirat-Mu. Biarkan Roh-Mu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersama-Mu. Ingin selalu bersekutu dengan-Mu, menikmati hadirat-Mu. Biarkan Roh-Mu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersama-Mu selamanya. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Horas hubani nasiam na maposo GKPS Cililitan. Ya, nongkan marvokal grup, jenges do sora nasiam. Horas. Iya. Maningon semangat dong na maposo, kan nai do kan? Ya, malas uhurta tene, luar biasa tadi pemuda kita atas kepemimpinannya Jeremy. Luar biasa pemuda kita sekarang. Jadi ya sesuai lah ya nama Jeremy dengan pemilihan Tuhan juga waktu Jeremy masih dalam kandungan. Kau Jeremy, waktu dalam kandungan mama, kurasa sudah dipilih Tuhan kau jadi ketua pemuda ya. Malas ma uhur nasiam, ija do Bapak Damanik ai? Lagi raya. Inang pe tene? Inang? Inang juga ya? Iya, oh ya. Ada kulihat di apa, pesta mereka. Iya. Pakon niombahta nongkan pemuda ai. Pasti nasiam inang terlebih orang tua dong nongkan niombah ijon jongjong na maposo ai. Pasti luar biasa lah sukacita kita ya nang, Bapa. Halani ai do memang sada malas ni uhur banta, anggo niombahta on ge bujur-bujur hu gareja, kan ai do kan? Atap na sonaha pe holi ahani, aha do goarni ai, pekerjaanni, nantilah itu kita pikirkan. Nah, halani memang songon nihatahon ni buku Johannes ai, nini sonon, sada malas ni uhur sibanggalan ai ma. Anggo hubogei anakku marparlahou ibagas hasintongan. Nah, kan ai do kan? Nah. Jadi hurasa pe orang tuanta nongkan na ididah ijon pahompuni misalni, niombahni, waduh, luar biasa lah. Nah, tapi, adong tapini. Ulang pitah sanggala patumpu dana rame-rame, kan ai do kan? Harus tetap setia lah ya. Nah, kalau boleh sekali sebulan Jeremy markoor lah, kan ai do kan? Atau marvokal grup, kan ai do kan? Nah, tandanya memang bahwa pemuda kita ini mau bersaksi juga tentang kebaikan-kebaikan Tuhan dalam hidup. Amin. Iya, halani ai. Hata ni Tuhan na sihol jaloonta bani minggu sadari on, ibuat humbani Jesaya bindu 56 ayat 1 das hubani ayat 8. Jesaya 56 ayat 1 das hubani 8, basa hita ma secara responsoria, hubasahon ma ayat ganjil, bapa inang sonai age na maposo ayat genap. Boi do halak na legan na so Israel parrupei bani Jahowa. Sonon do hata ni Jahowa: Ramotkon hanima ma uhum, anjaha horjahon hanima ma hapintoron. Ai barah ma roh haluahon na hun Bangku, anjaha talar ma hapintoronku. Sai ulang ma ihatahon halak na legan, na dob padomuhon dirini hubani Jahowa: Sirangkonon ni Jahowa do ahu humbani bangsani. Anjaha ulang ma ihatahon halak na kinasihkon: Tonggor ma, hayu na masak do ahu. Bereonku do bani sidea ibagas rumahku, ampa i tongah-tongah ni tembok ianan pakon goran, na dearan humbani anak ampa boru. Goran sisadokah ni dokahni do bereonku bani sidea, goran na so sisasapon. Sidea do boanonku hu dolok hapansingonku, anjaha pamalasonku do uhur ni sidea ibagas rumah partonggoan Bangku. Galangan situtungon ampa galangan sisayaton ni sidea harosuhkononku do ai bani anjap-anjapku. Ai rumah partonggoan do goranon rumahku bani sagala bangsa. Amen. Ai ma dasni. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, puji Tuhan tene bahwa bani ari patar irayahon hita ma hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia pa-81 tahunkon. Domma matoras ai. Nai do? Lansia ma? Ea, boi ma lo. Domma lansia. Anggo humbani umur. Anjaha bani sadari on, hata ni Tuhan na ondos banta, marhitehon ni kitab Jesaya 56 ayat 1 das hubani ayat 8, ipatugah do hubanta pasal ase hita on manramotkon uhum ampa mangkorjahon hapintoron. Anggo berbicara pasal uhum, age pe nongkan domma lansia usia ni negaranta on merdeka, 81 tahun. Tapi idah hita do Bapa Inang bahwa sepertinya uhum na terjadi i tongah-tongah ni negaranta tarlobih sepertinya anggo nong nini uhum i negaranta on tajam ke bawah, tumpul ke atas. Anggo idah hita ma sonari negaranta on bagi hajahaton na terjadi, bahat korupsi na terjadi di sana sini. Na menurut hita namin, merekalah penegak hukum, tapi justru mereka do na mangkorjahon hajahaton. Kan ai do na terjadi. Nah. Sonai age na ginoran keadilan, anggo ididah hita sonari, tidak adil ternyata. Di segala lini kehidupan ididah hita i negaranta on, mudah-mudahan di gereja itu tidak terjadi. Anggo i negaranta on Bapa Inang age pe bani sila palimahon ai, humbani isi ni Pancasila ai, domma jelas namin isobut keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia, kan ai do? Tapi realitani lang homa adil. Bahat dope hasomanta na sahaporsayaon pakon hita Bapa Inang untuk beribadah saja mahol ope, kan ai do kan? Laho pajongjongkon rumah ibadah pe mahol ope. Laho mambahen sertifikat gereja pe mahol ope. Jadi anggo Lubang Buaya ge, on do manong sertifikat gereja ni on ge? Proses. Anggo Lubang Buaya, tiap minggu ma lalap itonggohon ase boi salose pengurusan sertifikat gereja dengan biaya yang besar homani. Jadi pori pe nongkan ai hape sila kelima ai keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, realitani lang homa. Tapi ambilanta bani panorang on nini Naibata hubani bangsa Israel na ijia, na pinadas ni Nabi Jesaya, ase bangsa ai dobkonsi sidea mulak hun habuangan Babel, domma sidea maluah hun penderitaan ai, ipaingat do bangsa ai ase sidea totap manramotkon. Anggo bani bahasa Indonesia, taatilah hukum dan tegakkan keadilan. Nah, mase porlu ai? Ternyata Bapa Inang, halak na domma manjalohon haluahon, harus kita juga adalah menaati hukum Tuhan. Jadi hukum ijon lang sekedar aturan, lang sekedar ibotoh hita homa aha do aturan-aturan na humbani Tuhan in, tapi kata hukum ijon anggo bani bahasa asli ni sobut on mispat. Jadi mispat ini adalah bukan sekedar tahu aturan Tuhan, tetapi hukum na imaksud ijon adalah manggoluh ma hita sesuai dengan karakter Allah. Aha do karakter Allah salah sadani? Karakter Allah adalah adil. Kan ai do kan? Allah itu adil, maka karakter orang yang menaati hukum Tuhan maningon homani mangkorjahon na ginoran hapintoron. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, anggo ibagas teks ni ambilanta on ipatugah do bahwa uhum dan keadilan itu adalah yang selalu disandingkan, artini selalu muncul bersamaan, laho pataridahkon bahwa keadilan itu tidak boleh tanpa kebenaran. Anggo isobut hita horjahon do hapintoron, tapi lang manggoluh hita romban hubani uhum Tuhan, sebenarni lang tongon ai hita manggoluh ibagas hapintoron. Maka keadilan dan kebenaran atau hidup dalam hukum Tuhan dan hidup dalam keadilan maningon do ai sadalan. Halani ai ibadah sebenarnya maningon mambobai goluhta sehari-hari homani pataridahkon hidup yang berkeadilan. Naha do bapa inang hidup yang berkeadilan ijon? Lang artini da anggo misalnya dong dua niombahta ge, maningon 50 hu sianggian, 50 hu sikahara. Lang sonai maksudni tene yang berkeadilan. Lang sesederhana ai maksudni bani ambilanta on. Tapi na sihol isobut ijon ai ma, berkeadilan berarti kita on pataridahkon integritas hidup. Ai ma na ginoran berkeadilan, sedekah. Jadi integritasta ge sadalan. Anggo misalni halak na marugama ai, goluhni ai pe hapeni goluh na berkeadilan. Nah, lang be on halak na mangodoh-odoh halak na masombuh. Lang be on terjadi na ginoran, apa namanya, terjadi diskriminasi i tongah-tongah ni kehidupan on. Lang be on mangidah halak dari latar belakangnya, dari statusnya, dari status sosialnya, dari apa, masa lampaunya. Tapi halak na mispat dan orang yang hidup dalam berkeadilan ai, taridah do hapeni integritas hidupnya juga. Anggo secara sederhana ni sonon, ibadah Minggu ge maningon sinkron do ai dengan hidup kita sehari-hari. Nai ma. Jadi lang legan goluh ni ari Minggu i gareja pakon goluh ni di luar gereja. On ma da. Lang marbeda hidupta sanggah i gareja on pakon hidupta di luar gereja ini. Makani nini bahwa bani kehidupan orang yang melakukan mispat nongkan ai, ternyata ini adalah melakukan kehendak Tuhan, anjaha goluhni on pe goluh na totap pataridahkon goluh yang benar-benar romban hubani karakter-karakter Kristus. Nah, Bapa inang hita haganupan, bani konteks ni ambilanta on, adong do homani na terjadi bahwa bangsa Israel on menganggap mereka ini adalah bangsa yang eksklusif, bangsa pilihan, bangsa yang lebih hebat. Sehingga anggo adong bangsa na legan, apalagi ma ai isobut nongkan jon orang kebiri, anggo bani bahasa Simalungun nongkan, aha do nini ge? Halak na kinakasih, kinasihkon nini kan? Halak na kinakasih atau orang kebiri. Jadi orang lain dan orang kebiri atau bangsa lain dan orang kebiri on ge, ini adalah orang-orang yang ditolak di jemaah bangsa Israel. Anggo ibasa hita on, buka hita lobei tongkin tene, bani 5 Musa bindu 23, 5 Musa bindu 23 ayat 1 das hubani ayat 3. Ya, 5 Musa bindu 23 ayat 1 das hubani 3, sonon isobut. Halak na kinasih barang na pinaborsih, seng bulih masuk hu kuria ni Jahowa. Seng bulih anak salong-salongan masuk hu kuria ni Jahowa. Age bani sundut na pasapuluhkon, seng bulih ginomparni masuk hu kuria ni Jahowa. Seng bulih halak Amon pakon halak Moab masuk hu kuria ni Jahowa. Age sundut na pasapuluhkon, Seng bulih masuk humbani sidea hu kuria ni Jahowa ronsi sadokah ni dokahni. Bekok kam ma age anggo domma ditolak. Salah sada bapa inang, rasa yang tidak enak adalah kalau kita ditolak. Kan ai do kan? Sakitnya itu. Bekok kam ma anggo itolak ham, ang misalnya au keluarga Girsang, itolak au keluarga Girsang, borit do ai da. Kan ai do kan? Apalagi karena keadaan kita misalnya. Kan orang kebiri on kan orang-orang yang cacat do on. Orang-orang yang memang bertugas sidea i istana raja, tapi mereka ini adalah tanda petik adalah orang-orang yang cacat, sehingga secara fisik isobut do homa sidea adalah keturunan yang tidak bisa mendapatkan, apa do ai, keturunan lagi. Makanya anggo nini nongkan ijon halak na kinasingkon on sompat isobut sidea, ise do sidea nini. Nini jai nongkan ayat 3 ai. Tonggor ma hayu na masak do au. Sampai sonai ge pengakuan ni orang-orang kebiri ini. Orang yang tidak ada keturunan kami. Lang layak hanami i humpulan ni halak Israel. Sonai age nongkan bangsa na legan, bangsa Moab dan bangsa Amon. Ianggap do on tidak layak mereka untuk bersama dengan bangsa Israel. Karena bangsa Israel menganggap mereka adalah bangsa yang eksklusif. Nah, jadi anggo i tongah-tongah ni negaranta on, atap i gerejanta on misalnya, anggo adong anggapanta kita adalah orang-orang yang eksklusif, berubah ma. Naibata sandiri bani ambilanta on, orang kebiri dan orang dan bangsa-bangsa lain nongkan ai, nini bani ambilanta on, ijalo do sidea. Kan ai do kan? Nah, ijalo do sidea hapeni. Hapeni bangsa Israel ai justru terjadi mendiskriminasi orang lain. Jadi halak na mangkorjahon na ginoran mispat nongkan ai, na ginoran sedekah nongkan ai, melakukan hukum Tuhan dan melakukan keadilan, berarti lang terjadi bapa inang na ginoran, apa namanya ya, melihat seseorang itu dengan status sosial, dengan keadaanni, dengan fisiknya. Diatei do i GKPS on, age pe lape dokah nami on. Kita sudah concern, sudah kita lebih memberikan perhatian kepada difabel. Karena itu kan anak-anak istimewa, orang-orang istimewa di GKPS on. Makanya adong do tempat ni sidea khusus tene, supaya mereka juga adalah kita rangkul bersama. Nah, jadi hita haganupan, sebenarnya on do tugas gereja ai. Lang menjadi gereja yang eksklusif, tapi harus menjadi gereja yang inklusif. Amin. Ulang terjadi GKPS Cililitan on menganggap dia eksklusif. Ai do holi mambaen parbola-bolahan. Tapi mari gereja yang inklusif, gereja yang merangkul semua, gereja yang menerima semua orang tanpa melihat status sosial. Ai manggo pesta pe holi ta pesta olob-olob misalnya, lang pala ibaen kursi VIP. Kursi aha do deba? Kursi sofa. Hape adong halak holi non seat. Kan ai do kan, adong kursi ni VIP. Hape adong halak na lang adong kursi ni, non seat. Jadi ningku ma da, sanggar rapat ma hanami nari Selasa ai kan, mulak sermon i apa, i Cipayung. Jadi luar biasa lah dibuat seksi dekorasi ini apanya. Tempat gedung utama. Kan ai ma, pokoknya bagus lah kalau apanya mereka ini. Presentasi ni sidea on, kan ai ma. Jadi au kan kebetulan ditugaskan pendeta resort di sekolah minggu. Pas olob-olob resort ai, artinya tidak di gedung utama, kan ai ma kan. Jadi hapeni sekolah minggu on, kami tidak di gedung. Tapi kami nanti di luar gedung utama itu. Dan dibuatlah holi nini, aduh ai, terpal atau tenda. Nah, jadi ningku ma da hubani panitia on. Begitu indahnya lah dan begitu luar biasanya lah nanti tene dekorasi di gedung utama. Tapi minta tolong ma, ipikirhon ma homa hanami sekolah minggu holi na beribadah di terpal. Ulang holi hanami kepanasan, lang adong homa ni dekorasi yang bagus, hape orang tua duduk dengan tenangnya menikmati parase. Ai goran ni Eksklusif ma ai. Padahal gereja tidak boleh eksklusif, harus inklusif. Amin. Alani ai hubanta haganupan nini ijon. Age pe nongkan adong anggapan ni halak na lang patut nongkan i rumah atap pe dalam persekutuan bangsa Israel ai ma bangsa na legan pakon orang kebiri nongkan ai, tapi nini Tuhan bahwa halak na sirsir manramotkon ari Sabat, manramotkon tanganni humbani na mangkorjahon na masambor, age pe hape ni latar belakangnya kita katakanlah songon halak kebiri nongkan ai, bahkan orang-orang asing nongkan yang tidak diperhitungkan ai, justru nini halak sisonai ai nini, halak na martuah do hape asal ma goluhni manramotkon ari Sabat. Jadi halak na martuah on, Bapa Inang, lang hape ni soal posisi. Misalni ge posisiku sebagai pandita. Lang hape ni ai hape ni gabe salah sada hatuahon na lebih banggalan dibandingkan dengan manramotkon ari Sabat. Nah. Age pe hape ni diri halak yang tidak diperhitungkan misalnya, tapi anggo sirsir do hita manramotkon ari Sabat, botoh nasiam do ari Sabat kan? Ari peristirahatan ma ai. Anggo bani halak Jahudi, ari Sabat on kan ari Sabtu. Kan ari Sabtu do sidea hu gareja, hu rumah panumbahan, anggo hita ari Minggu. Makani bani titah palimahon ai, maningon pasangaponmu do, eh bukan. Ingatlah hari Minggu. Halo, halo. Halo. Aduh, ge Bapak Ranger. Oh, ingat ma manrobuhon ari Minggu in. Halo. Ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Kan ai ma ai kan? Artini, ternyata ijon, anggo isobut memelihara Sabat, berarti kita harus menyediakan waktu yang khusus bagi Tuhan. Dan itu berguna untuk mengisi kembali kerohanian kita. Baik melalui ibadah hari Minggu, partonggoan, persekutuan seksi kategorial, ase aha Bapa Inang. Ase sanggah mulai ma lobet kerohanianta ai, kita chargerlah kembali. Kan ai do kan? Nah, songon handphoneta on ge. Anggo pala on au i rumah, anggo 40% ge lah bana ge, apalagi adong rencana hu luar ma, tor hucharger ma on. Ase ulang sompat bana lobet, apalagi matei. Nah, itu kan, sedangkan lobet pe ge lah, domma hita langsung kita charger. Begitu ya. Supaya dia boleh tetap kita pakai. Nah, haporsayaonta, partonduyonta pe gati do, kan gati do kan lobet kan, Bapa Inang? Nah, songon na hampir-hampir lemah. Loyo. Ada deh bage. Halo, 3 L nini kan? Letih, lesu, loyo. Halo. Iji do haganupan ai. Tapi ulang das hubani na matei. Kan ada kan? Maka supaya jangan sampai mati partonduyonta, kita charger kembali. Jadi perlu do na ginoran memelihara hari Sabat. Jadi age pe dunia sekarang adalah dunia yang begitu sibuk do hita on kan, apalagi Jakarta on. Au baru-baru Jakarta on, au itempatkon di Cililitan on ge. Sonai ma pada ni dalan kan, nini uhur, ai loja ma jolma on tene. Domma pe jam 11 malam, bahat dope? Bahat dope jalan besar. Hape anggo hanami i Siantar hinan, jam 6. Domma sunyi jalan Sutomo ai. Age lagi nasiam hujai ge. Lang adong be ijai mardalani be jolma. Ijon jam 11 malam mulak partonggoan, bahat dope. Bahkan gati macet dope i dalan. Nah, kan. Tapi sonai pe sibuk ni Bapa Inang nini bani ambilanta on. Supaya kita harus lebih menyediakan waktu kita untuk bersekutu dengan Tuhan. Luar biasa juga lah ya kalau GKPS Cililitan, anggo ilaporhon Bapak Wapengta tong berapa ratus orang kebaktian siang kan? Luar biasa do ai, tapi dibandingkon 1000 halak ni nongkan ai kan, hurang dope nami nai. Nah, tapi dibandingkan dengan jemaat yang lain udah hebat lah kita ini. Nah, mudah-mudahanlah semakin bagus, apalagi tadi pemuda begitu luar biasanya ya. Mudah-mudahan jangan hanya waktu mengumpulkan dana rame-rame, tapi kegiatan yang lain pun nanti juga harus rame-rame lah, begitu ya. Amin. Jadi malas ma uhur ni pembimbing pemuda on. Ai do kan, betul? Halo. Halani anggo na ibingbing ge, ra ibingbing, kan sodap do. On sipata, oto lang tarajari. Pandei lang tanggalo. Kan payah do ai. Tapi anggo pemudanta on, pandei pe tararahkon do homa. Lang adong na oto sidea memang. Amin ya. Jadi ise na pahompuni lape nongkan bergabung, diingatkanlah pahompu ai. Anak-anak kita yang belum bergabung, diingatkanlah anak-anak kita itu. Karena di sininya mereka nanti menjadi pribadi-pribadi yang lebih berkarakter unggul dan menjadi pemuda Kristen yang lebih tangguh menghadapi hidup yang semakin sulit ini. Nah, dob konsi ai nini bani ambilanta on, Bapa Inang. Martuah berarti halak na berbahagia, dan pada saat kita juga adalah manramotkon tanganta humbani na mangkorjahon na masambor. Anggo bani bahasa Indonesia nongkan nini sonon. Halak na martuah ai hape, lang pitah na memelihara hari Sabat, tapi yang bisa menahan diri untuk tidak melakukan kejahatan. Nah, on ma da. Menahan diri on ma. Ai bahat jolma sonari lang mampu be menahan diri be. Ase bahat do anggo domma lingkunganni maseda. Dihu do maseda hita anggo lang kuat. Makanya diatei ma pemuda kita ini, mereka masih maulah bergabung di gereja ini ya. Halani porsaya hita do, i gareja do sidea martumpu-tumpu, age mulak jam 11 lang mahua ai. Tapi anggo di luar sana lah mereka mulak jam 11 nini, khawatirlah kita itu. Kan ai do kan? Anggo i gareja do lang mungkin ihorja sidea na lepak-lepak. Kan ai do kan? Paling ra mandoding-mandoding, keasikan bernyanyi akhirni lupa mulak. Lo, na ai do sai. Nah, jadi nini, martuah ma hita on hape, anggo hita adalah orang-orang yang bisa menahan diri untuk tidak melakukan kejahatan. Age pe hape di sekitar diri, bahat ididah hita mangkorjahon na lepak ge, boi hita tetap berdiri teguh. Ai ma anggo domma berintegritas kita. Tidak mudah kita terpengaruh. Bahkan anggo bahat pe halak misalni hu sambilou, kan ai do kan? Anggo hita maningon berani hita lawan arus, kan ai ma, anggo domma ididah hita bahat ijai na lepak. On lang. Sonai halak ai? Sonai do homa hita. Lang sonai ge. Harus kita punya prinsip bani goluh on, Bapa Inang. Prinsip hidup itu, na marhabiaran bani Tuhan, itu harus kita terapkan dalam kehidupan kita. Dob ai bani ambilanta on ihatahon sonon. Halak nongkan yang dianggap tidak layak untuk bersama-sama dalam humpulan ni bangsa Israel ai, nini ijon, bahwa Tuhan itu membawa mereka huja do ni nongkan ai. Anggo ididah hita bani ambilanta on, ididah hita lobei bani ayat na papituhon. Mulai ayat 6 da. Anjaha halak na legan, na dob padomuhon dirini bani Jahowa, laho mambalosisi, anjaha laho mangkaholongi goranni, ase gabe juak-juak ni sidea, haganup na manramotkon ari Sabat humbani habutakon, anjaha na totap manjolom padanku, huja do iboan sidea. Sidea do boanonku hu dolok hapansingonku, anjaha pamalasonku do uhur ni sidea ibagas rumah partonggoan bangku. On ma hapeni. Jadi on do malas ni uhur ai, adong hapeni janji ni Tuhan, bahwa orang-orang na domma sirsir padomuhon diri bani Jahowa, na mambalosi Jahowa, na mangkaholongi Tuhan, na manramotkon ari Sabat, dan totap manjolom padan ni Tuhan ai. Orang-orang seperti inilah na iboan Tuhan hu dolok hapansingonni. Hu rumah panumbahan i tanoh on, sonai age hu dolok Sion na kekal ai. Jadi lang adong istilahni, Bapa Inang, sia-sia hita na bujur na markuria on. Kan ai do kan? Lang adong na sia-sia da. Semua pasti. Artinya sonon, hidup kita hari ini menentukan ke mana kita nanti. Ulang sura-sura hu surga, hape goluhni lalap duniawi. Ai on do na lepak kan? Anggo sura-sura hu surga, ya halal surgawi ai ma horjahon hita i dunia on. Kan kira-kira sonai ma ai. Nah. Ase ulang ge legan ge. Dan orang-orang yang benar-benar memberikan dirinya kepada Tuhan, mambalosi Tuhan, mangkaholongi Tuhan, manramotkon na ginoran ari Sabat ai nongkan ai, pakon manjolom padan ni Tuhan ai. Galangan ni sidea pe nini iharosuhkon Tuhan. Ah, luar biasa do ai da. Halani ai hape, didedah bani ayat 7 ai, kan tangkas do isobut ijai. Ase ibagas kehidupanta on hape, iarahkon do hita Bapa Inang, mari menjadi orang Kristen yang benar-benar hita pataridahkon hidup na manramotkon uhum ni Naibata. Jadi kehidupan gereja sekarang, ai ma hita do gereja ai kan, lang gedungni, tapi hita do gereja ai, maka iarahkon hubanta untuk berhentilah menjadi orang Kristen yang saleh secara agama, tetapi buta secara sosial. Ai bahat do jolma sonari idaon do songon na religius. Hape goluhni songon sibolis. Au adong do Bapa Inang masuk i berandangku ge. On i medsos do on. Jadi adong ma sada bapa yang mengaku dia adalah hamba Tuhan. Mungkin nasiam pe masuk do ra ai. Jadi ia on sangat-sangat menindas istrinya. Dong do baen nasiam ai? Ndak ada kan? Ipukul. Ada lagi alat yang seperti entah apalah itu hayu-hayu, itonjok sonin sampai anaknya yang sudah gadis untuk membela mamaknya ini supaya jangan disiksa oleh bapaknya ini, sampai sonon ma tangan ni anaknya ai. Berarti dia udah trauma lah itu ya. Baik, kok nasiam ma sampai sonon. Ha. Untuk menolong mamaknya yang dipukul bapaknya, yang ditonjok bapaknya itu. Hape ni bapak ai da parambilan. Ha. Juak-juak Naibata. Hape ni inang on ge, domma dokah rabana menderita kan. Jadi direkamnya ternyata video itu. Dob ko sisirang bana, dikeluarkanlah itu sekarang semua ke media sosial. Wah, bego kamai. Jadi lang jaminan hape si parambilan on. Halo. Halo. Ai realita do ai da pa. Kurasa ada di beberapa handphone kita itu yang sudah masuk. Ha. Realita do ai. Jadi keadilan itu, melakukan hukum Tuhan itu, menegakkan keadilan itu, ipungkah ai kan i keluarga do lobei da. Kan ai do kan? Melakukan kehendak Tuhan ai di rumah. Lang i luar, ulang ge idaon ham i luar songon na religius. Hape i rumah ham, isiksa ham do niombah. Isiksa do istri. Atau istri menyiksa suami. Ai, bertobat segera. Kan ai do kan? Nah, maka kita harus menghentikan na ginoran kepalsuan. Jadi, iarahkon do hita marhiteihon ni ambilanta on berhenti menjadi orang Kristen yang saleh secara agama, tetapi buta secara sosial. Alani kemunafikan do ai anggo sisonai ai. Jadi, kesalehan tanpa keadilan adalah kepalsuan di mata Tuhan. Age pe rajin hita marminggu, anggo iodoh-odoh hita dope na masombuh ai, lang tongon parugamanmu ai. Ai Tuhan ai pe tangkas do isobut bani kitab Jesaya. Tonggo ni ai pe nini lang itangihon Tuhan ai. Kan ai do kan? Age pe piga hali hita martonggo. Anggo lang sadalan parugamaon pakon pargoluhan siganup ari. Ha. Halani i lobei ni Tuhan talar do haganup. Kan adong do doding ai kan? I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingot. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sukot. Aha do na sukot ai? Pangabak, parsahap, lakaginan, mangapkon goran-Mu. Lang dong pamalaskon uhur-Mu. Ai ra ihorjahon hita, galanganta ai pe ijalo Tuhan ma ai. Tonggonta ai pe itangihon Tuhan ma ai. Amen. Halani ai, mandoding ma lobei hita. Adong doding nomor piga do ge? 467. Ise do boi tondok bai lampo ni Tuhan ai? Ise do boi nongkan das hu dolok Sion ni Tuhan ai? Lang hape ni soal aha do on, atribut-atribut na melekat ibagas dirinta. Au pandita, ninja kan. Au sintua, nin, lang hape ni. Au pengusaha, au pejabat, lang hape ni. Na boi tondok hu lampo-lampo ni Tuhan ai, hu dolok Sion ai, ai ma pitah halak na porsaya in, na ra mandalankon hapintoron, na marhabiaran tongtong bani Tuhan Naibata. Mandoding lobei hita, 467 ayat 1, haganupan lobei hita mandodingkon on, ayat 2 holi haganupan inang atap naboru, ayat 3 holi haganupan bapa atap dalahi. Naboru. Dalahi. Dodingkon hita sahali nari ayat 1, haganupan hita mandodingkon. Martonggo ma hita. Pinuji ma goran-Mu, Ham Tuhan Naibata Bapanami, na dob mangondoskon hata hagoluhan in hubannami, na paingatkon hanami on haganup, ase iramotkon hanami ma uhum-Mu, aturan-aturan-Mu, janah kami boleh semakin menegakkan keadilan. Urupi Ham hanami Bapa, laho mangkagoluhkon hata-Mu in ibagas pargoluhannami siganup ari. Tonduy-Mu na pansing in, na mambobai uhur pakon pingkirannami Tuhan, ase lambin ipataridahkon hanami tongon goluh na manramotkon uhum pakon na mandalankon hapintoron. Tarima kasih Bamu Bapa, porsaya do hanami, haganupan hanami on gabe gareja yang saling menerima satu dengan yang lain, tanpa memandang status sosial. Daoh ma humbannami Tuhan na ginoran gereja yang eksklusif, tapi kami harus menjadi gereja yang inklusif, menerima semua orang. Dan kami boleh menjauhkan diri dari yang namanya diskriminasi. Urupi Ham hanami laho mangkagoluhkon in. Bani panorang on Tuhan, riap hanami mangelek hu Bamu, manonggohon kuria-Mu na ibagas proses pengobatan pakon proses pemulihan, bahkan adong ope hun tongah-tongah ni kuria-Mu Tuhan na iopname i rumah sakit. Iboban hanami Bapa Faber Simarmata, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Broni Girsang, Bapa Sintua D.A. Purba, Bapa Sintua Jahman Sijabat, Inang Aminah boru Sinaga, Bapa Josni Girsang. Tuhan, domma dokah orang tua nami on ibagas na menjalani proses pemulihan i rumah ni sidea be. Tambah-tambahkon Ham gogoh hubani sidea. Tarlobih Tuhan, niombah nami ai ma Kenard Damanik, niombah ni Bapa Sintua Rias Damanik. Bani na dob mulak ia hun rumah sakit pulang operasi. Bapa, tarima kasih Bamu, mardalan do ibagas na dear proses operasi in hubani niombah nami on. Ase lambin tambahkon Ham hubani gogoh pakon kesehatan. Janah jamah Ham torus angkulani Tuhan, uhur pakon pikiranni. Ase lambin ari, lambin roh sehatni ia. Lambin tambah age malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga ni juak-juak-Mu on. Iondoskon hanami ma niombah on Tuhan hubagas tangan idop ni uhur-Mu, sai holong ma Ham mangidahsi. Sonai do Bapa age Bapa Sintua Donro Purba, na sonari homa iopname i Rumah Sakit Carolus. Tuhan, pasaut Ham sura-sura ni uhur-Mu bani goluhni, marhiteihon ni kesehatan, tambahkon Ham hubani gogoh pakon semangat na bayu, tarlobih pangarapan, ase totap ia mangkawah hu Bamu, ai Ham do Jesus panambari na gogoh. Tuhan boleh pakai Rumah Sakit Carolus on laho mambere kekuatan hubani, sonai age hamalumon. Halani ai pasu-pasu Ham dokter na menangani ia. Tarlobih pasu-pasu Ham juak-juak-Mu on Tuhan, ase ulang mandolei, tapi totap ia bersemangat menjalani setiap proses pengobatan. Sonai do homa Tuhan, age Samas Jan Mes Dintuah Sitio. Sihol ia ioperasi tanggal 20 Agustus on i Penang. Bapa, iondoskon hanami hu Bamu jadwal operasi ni juak-juak-Mu on, ase Ham na bastu mamasu-masu dokter na menangani, perawat yang ikut juga terlibat dalam proses operasi in. Tarlobih bere Ham hubani Samas Jan Mes Dintuah Sitio on kekuatan dan tenger ni uhur, ase totap ia menjalani proses operasi in ibagas na tenang. Andohar boi lancar haganup Tuhan mardalan operasi in, mambobai juak-juak-Mu on lambin podas malum. Iondoskon hanami ma sidea hubagas tangan-Mu Tuhan, sai holong ma Ham. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. setiap langkah, di mana pun kami berdiri, ke mana pun kami kan pergi, di situ pasti mujizat-Mu terjadi. Kami yang telah ditebus dengan darah yang kudus, mengangkat pujian bagi-Mu. Kami bait kudus-Mu sebagai bukti karya-Mu, nyatakan Kau besar bak hidup. Berlari sampai tujuan, mendapatkan mahkota kekal. Kami terima kuasa-Mu, Tuhan. Kami terima kemenangan yang Engkau sediakan untuk kami bawa di setiap langkah. Di mana pun kami berdiri, ke mana pun kami kan pergi, di situ pasti mujizat-Mu terjadi. Kami terima kuasa-Mu, Tuhan. Kami terima kemenangan yang Engkau sediakan untuk kami bawa di setiap langkah. Di mana pun kami berdiri, ke mana pun kami kan pergi, di situ pasti mujizat-Mu terjadi. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu. Halani hun Bamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon Angkulangku. Ganup binereMu Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasoman. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni bani tonduymu. Amen. Demi yang telah ditebus dengan darah yang kudus, mengangkat pujian bagiku. Kami bait kudus-Mu sebagai bukti karya-Mu, nyatakan Kau besar dan hidup. Berlari sampai tujuan, mendapatkan mahkota kekal. Kami terima kuasa Tuhan, kami terima kemenangan yang Kau sediakan untuk kami bawa di setiap langkah. Di mana pun kami berdiri, ke mana pun kami kan pergi, di situ pasti mujizat-Mu terjadi. sebagai bukti karya-Mu, nyatakan Kau besar bagiku. Berlari sampai tujuan, mendapatkan mahkota kekal. Pemimpin kuasa-Mu Tuhan, kami terima kemenangan yang Engkau sediakan untuk kami bawa di setiap langkah. Di mana pun kami berdiri, ke mana pun kami kan pergi, di situ pasti mujizat terjadi. Kami terima kuasa-Mu Tuhan, kami terima kemenangan yang Engkau sediakan untuk kami bawa di setiap langkah. Di mana pun kami berdiri, ke mana pun kami kan pergi, di situ pasti mujizat-Mu terjadi. Shalom na maposo. Gak ada suara ya. Shalom na maposo. Kita mau foto ya teman-teman ya di depan. Tapi kita konsistori dulu. Nanti setelah konsistori kita foto bareng ya di depan ya. Oke. Thank you.